Ouais, cette histoire de folie, peut-être aussi, je sais pas. Ouais, il me manque 2-3 cases. Attends, c'est plus une case qui compte, c'est un damier, c'est moi, ça. C'est plus un grain, c'est un couscoussier. Je contredis pas les fous, ça les rend dangereux. Où est la limite? C'est celle-là que j'aurais aimé retrouver. Pour l'exprimer, entre justement. Entre lésion cérébrale et folie. J'ai atteint la lie de la pure folie. L'humanité m'a anéanti. Intempérie de la schizophrénie. Folie, folie, parfois je t'envie. Parfois je te haïs. Comme l'appel du coucou dans un nid, je suis maître de mon esprit. Folie, folie, tiens, prends ma vie, accorde-moi ton génie. Le concept même de folie, il est flou, en fait. On ne sait pas ce que ça veut dire. Parce qu'on dit, je suis fou d'amour. J'ai une question, mesdames. L'amour, fou d'amour. C'est irrationnel, après, c'est l'amour. J'ai une question pour vous, mesdames. L'amour, n'est-ce pas une forme de folie? Enfin, entre messieurs guillemets. Messieurs peuvent répondre également à la question. Hein. Non, c'est vous, mesdames. Il n'y a que nous qui sommes amoureuses. Ouais, apparemment. L'amour, c'est non, non, mais il n'y a que vous qui l'exprimez aussi facilement. Ah bon? Je trouve. Parce que toi, tu l'exprimes pas. C'est plus sournois. C'est ce que je pense, hein, maintenant. Mon bonheur, je l'expose à tout vent. C'est l'amour fou. Ou alors, ce n'est pas du tout. Ou alors, moi, je suis pas du tout comme ça. Ça me rappelle le dissertre que je faisais la dernière fois. Est-il raisonnable d'aimer? Ouais. C'était ça, là, sur l'amour, toi aussi. Oui. Est-il raisonnable de... Ouais, je peux dire que vous, les femmes, vous l'exprimiez mieux. Notre réflexion nous a conduit à admettre qu'aimer n'était pas contraire aux exigences de la raison. Ce qui veut dire que même si l'amour peut nous conduire aux pires folies, il est difficile de concevoir une vie raisonnable sans amour. Concevoir une vie raisonnable sans amour. Je viendrai ce soir dans ce cercueil de froideur, reposer mon corps auprès du tien, l'embrasser. Avec un gant noir, tes seins seront caressés, et d'eau glacée, je les baignerai de douceur. La limpide nuit nous bercera d'écho et murmurera la cadence de nos corps. Enivrés de plaisirs funestes, en accord, nous attendrons dans la tombe le cocorico. Lorsque le chant harmonieux retentira, la lumière nous inondera de rosée. Puis ma main tremblante, sur la tienne posée, glissera à la façon des illusionnistes. La sinuosité de ton corps m'excite en embrassant la passion qui refleurira. Est-il fou d'aimer sans folie? Tout dépend où est la folie. Est-ce que l'amour existe? Ou comment, la folie? C'était ça ma question. Eric, tu poses la question parce que tu te sens amoureux? Oui, oui. Mais vous n'arriverez pas à me percer. Impossible. Impossible. Je n'arrive déjà pas moi à me percer, moi. Donc personne ne peut me percer. Hier, l'oracle au présage funeste m'a annoncé l'ultime tempête qui détruirait mes pensées et gestes. C'est avec la splendeur des trompettes qu'est apparue toute décadence. Les anges noirs et blancs, tous les anges, se confondent autour de moi et dansent quand la musique ne les dérange. Ma mort.
L'encre bleue de mes veines stagne, inanimée. Elle murmure ma mort, tout seul à jamais. Les yeux de ceux qui m'observent brillent pour le rang et transpercent mon corps qui s'exalte en mourant. Le silence danse autour du pimpant désir pour lequel j'avais utilisé cet élixir. La vie ne me procurait plus qu'opacité et enfin je me trouve la félicité.